Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Olemekezeka a National Organizing Secretary Bambo Suleman kuti atifotokozere kuti kuno Malawi ayembekezere zotani. Tialandire olemekezeka Suleman. Mwina olemekezeka Suleman mwina mudango afotokozera Malawi kuti chikuchitika malo ano tsiku la lero nchiyani. Zikomo kwambiri ife lero tili pano maofesi ya Aford tabwera ndi running mate athu anyuwani. Ntchito yawo yoyamba kugwira ndi kusaina mgwirizano ndi president wa Aford kuti kusindikiza sopano za mgwirizano wathu kuti Aford ndi DPP tikuyenda limodzi ulendo. Running mate Dr. Ansah Amalawi amulandira bwanji kunchako. Chimene nganene ndicho kuti ife makamaka DPP tawalandira ni manja onse ndipo tikuona chimwemwe chimene chilipo kuchipani kwathu. Inali decision yovuta kwambiri ndipo ine ndinamvera chisoni na professor kuti kodi bene bapanga bwanji. Mukuziwa kuti akuyang'ana mbali zonse tikuyang'ana mmene dziko lathu lathera. Tikufuna anthu a serious, tikufuna anthu a maturity, tikufuna anthu amene agwirapo ntchito ma department osiyana amene amainvesta system ya boma. And Dr. Ansah is the answer mwazina lawo. Kuteko pano pato kumangoti APM is the answer. Chifukwa takati kufuna yankho. And ineyo ndichikhulupirira kuti Mulungu akuti yankha kuzera mu APM. Jen is the answer. Painonoka olemekezeka Suleman mwalandira olemekezeka Dr. Ansah kukhala running mate wa professor ndipo ndi chimwemwe. That's why ndikusangalala lero. You know, APM had to be very careful. At the same time, he wanted unity for the party. At the same time, tikuyang'ana kholo tili ndi adati lero ati pasamami pamene pazili bwino. Koma chimene chikusangalatsa kwambiri njokuti maturity imene ili mwa anthu amenewa and seriousness yofuna kukonza dziko lathu imene limenemo ndi imene feyo yatisangalatsa kwambiri. Takhati kunena kuti dziko lili kufunika anthu oganiza, anthu oziziwa. And you know Dr. Ansah, she is a high court judge. She has so many achievements in her life. She has worked in different departments of the system. So si munthu wokuti wangobwera lero ayambe kuphunzira ndi nthawi imene lili aziziwe zinthu koma akuziwa kale ndi akakhala pansi ndi professor kuti tuma ife anyamata utathamangana apo mukakonze tuthamangana apa ndi zimene tikufuna, zimene timayembekezera. So ife tachilandira, as I am saying, kuti Jen is the answer. Jen is the answer to these problems we have in this country. And the APM is the main answer. APM and Jen answer combination imene iyi palibe angagwedeze ndipo tikunyamula aso boma ili. Tinaona 2014 olemekezeka Professor Bengwa Mutali Kanzi Mausa Muntendere akutibweretseranso munthu amayi anawina ndi landslide. Tiyembekezere kuti mbiri ikhala ikuzibwerezanso ulendo. Mbiri safuta. We learn from history and this is a repeat. Kungoti ulendo uno zipo sasu mene zinalili mbuyo mucha. MCP will be very shocked. Atizunza MCP palibe amene akuifuna, amene akunena chabwino cha MCP ndicho chifukwa chokuti wapasidwa chokudya cha siku limenelo. Koma kuti mukamfunse mama wake akakuzani different story. Akupangira umphawi boma ililatika Malawi kukhala anthu opempha, anthu osauka, mabegazi. Kuti ngati ndi njala tipite tikaime pa line chakwera atipase 50,000 chifukwa tanena kuti boma ndilo mweri. Koma ndimuuze pano chakwera kuti I say nthawi imene munthu atakalowe mbox yovotera akakhala mweka mmene muja azikaganiza mavuto amene wamuyika iweyo 5 years yonseyi, kukweza kwa zinthu, kusowa kachokudya, mavuto a forex, ma business sakuyenda, onse ama business ang'ono anaduka, palibe ma mechanism amene mwayika uchita cushion zinthu zasokonekera. So expect kuti muchitidwa embarrass kwambiri ino ya Congress pa 16. Pamene tonse zikuona kuti tikupita kumapeto pakucheza kwathu Amalawi ayembekezere zipani zina kujoina mgwirizano umene huu. Yes, monga amene mwaonera usiku timasainaso ndi His Excellency Honorable Mwenefumbo chipani chawo chabwera posachedwa paso tikhati kuchita announce pano pa amene akulifunira dziko lathu zabwino akungwenya kubwera kwa alliance.
komanso kukambirana kwathu ndi UTM sikunathe. Tidakakambirana tingopemphera kuti Mulungu alowererepo afewetse mitima yawo kuti chimene akukakamiracho athe kuziwa kuti number 1 tikupanga lansi chifukwa chani. Tifuna tuombole dziko lathu. Tifuna tapasa Malawi chikhulupiriro kuti zinthu zikhoza kusintha kuyendanso bwino mmene zinalili mbuyo. So tisasogoze mipando. Ine paline pano ndili ready kupanga saini lero kuti ngati mtsogolomu tikawina profesa afuna azandipase mpando. Ine mpando umene ndikhoza kulolera lero kuzasira UTM. Fasi ndofuna mpando. Koma ndingofuna kuti tiwine boma. So tikumadabwa kuti mbali zina zikumasogoza kwambiri kuti tifuna apa. Izo tizaone tikafika, tikawoloka. Koma pano tikanapanga chigwirizano chimene Malawi akufuna kuti tichose nyasi zilipozi. Tichose achakwera ndi mbava zawozi. Ife tibwere tikonze zinthu limodzi. Zimene tikunena. So tindi chikhulupiriro kuti Mulungu alowerapo komanso nzeru zisintha mwina aganize bwino kuti chinthuchi payekha sichiyenda bwino. Tikhale ngati ana akamozi, tikonze chinthuchi tonse tiwolokere limodzi. Tatukoza kwambiri olemekezeka Suleman ndi mmene tachezera ndi olemekezeka Bambo Suleman kufotokozera kuti mgwirizano wa pakati pa Aford DPP ndi NDP sanaseke khomo adakambiranabe ndi zipani zina ngati UTM ndipo onse amene akhale akuyendetsa akuongolera dongosolo limene lili kuchokera kuno ku area 47 ku headquarters ya Chipani cha Aford ya Chipani Chakufa Chihana president from the DPP side representing APM Arthur Professor wa Mutharika amene tikuyembekeza kuti pa 2016 president wa Malawi manjamo ndamene atasainire kumbali ya DPP. Ndeno posataya nthawi ndipemphe amene ali ndi ma documents oyenelera kunena kuti zonsezi zichitike. Apa President wa Chipani cha Alliance for Democracy Aford kutoka ku Aford komanso running mate wa Chipani cha DPP amene akuyimira Professor Arthur Peter Mutharika amene ali president wa DPP kusainira mgwirizano pakati pa Aford ndi Chipani cha DPP kuno ku Aford headquarters mu mzinda wa Lilongwe. Zosangalatsa kwambiri zomwe dziko limafuna ndi zimene zomwe dziko limayembekeza. An alliance driven by public demand across the country. Azimaya DPP ndi Aford kuyimba mosangalala kuti tsopano zateka, signing ceremony yateka, zomwe dziko limadikira zateka ndi zimene Zigomu.
Okay, nthawi muimba zimene kuziwa chisangalalo zomwe dziko limafuna ndi zimenezi. An alliance driven by the demand of the nation. Dr. Jenny Ansah, Mr. President, allow me in a special way to recognize her. We've been meeting, I've been interviewing you as a journalist. I know you are a very strong woman. Komanso, a very principled woman. Ziko lasankha munthu woyenerera kuti akhale running mate wa chipani cha DPP. Ziko kwambiri. Zulo tinali kuja kukupasani support yonse kuti chipani cha Aford chavomereza. Ndipo tinali kuja m'malo mwa president ndi chipani chonse cha Alliance for Democracy. Kurupirirani kuti ndikulandireni kuti ndino omasuka kuno ku headquarters ya chipani cha Alliance for Democracy. Kukulandirani ife amene tinabweretsa democracy ndi kuti dziko lonse lakulandirani. Bwana President, all protocols observed. Ndiloleni panthawi ino I should call for a dedication prayer to the signing ceremony of the alliance between DPP and Aford. The alliance of Aford and DPP. Ndeno Reverend Morris Muntali mutipase dedication prayer kulena kuti alliance yacheka alliance imene dziko limafuna. Reverend, please. And ziko limayembekeza ndi alliance imene. Reverend, please, a dedication prayer to the signing ceremony. Shall we pray? Heavenly Father, we thank you. We thank you because of who you are and what you do to us every day. We trust you. We also kneel down before you knowing that you have always fought battles on our behalf. And when we cry, you hear. You can even see our tears. You can enter deep down into our hearts and understand the agonies that we go through. But one thing that strengthens our faith is that God, you will never leave us alone. Because you have fought battles for us before, we know you are going to fight battles, and this battle for us now. Especially because we are placing the country Malawi before you. You know that the country has gone to the dogs. And we know, as your own people, the people you love, that not all is well, and that you are not happy with what is happening in this country now. If we can see it with our own eyes, if we can hear the cries of your own people, what about you, Lord? We know you are hearing. And because you have heard, Lord, you are going to act. And on 16 September, we are going to prove that God is indeed God. Because people cried in Egypt for over 400 years, and one day was one day you laid them out of agony and out of exile. Malawi is in exile, and on 16 September, we are going to cross the Red Sea so that we can go to Canaan. Because right now, we have missed the way. Lord, help us. Even as we are signing now, this agreement is not just an agreement. But Lord, we invite your hand upon this document and this ceremony and this agreement. Lord, let this alliance belong to you. Guide us, Lord, and with you in front of us, what can we fear? With the APM, with Ansah, with Enock, and all of us behind them, the deal is done and the battle is won. Lord, we want to thank you for this ceremony. From here, you are in front and we are behind you. Lord, bless this ceremony to the glory of your name and for the salvation of this nation. For this we pray in Jesus' name. Amen.
zikomo kwambiri Reverend Morris Mthali chifukwa cha pemphero dedication prayer to the signing ceremony. Bwana President komanso Dr. Jenny Ansah, running mate for the mighty DPP ndiloleni kuti ngakhale president akamayenda pamdibiti pamakhala sweeper kuti president imene maonesa anthu kuti president akubwera konzekani. Ndisana kupempheni kuti muperekepo ndemanga muyankhule ndipemphe sweeper kuti achite sweep kuti pamene muzayankhula njira ili bwino. Honorable National Organizing Secretary for the mighty DPP, Suleman, please sweep the way. DPP oye! DPP oye! Aford! Aford! Ulemu wanu a president athu a chipani cha Aford, Honorable Enock Chihana. Ulemu wanu Dr. Jen Ansah ameneso zulo mulungu watipatsa kuti mutisogolere pamodzi ndi Professor Arthur Peter Mutharika pamodzi ndi bambo Enock Chihana kuti tiwombole Amalawi. Ulemu wanu a leader of opposition komanso amene muli bambo athu kuchipani Dr. George Chaponda. Ulemu wanu a Secretary General a chipani cha Aford komanso Reverend Mthali. Ulemu wanu ine akuti sweeper ete choyambirira nimafuna tithokoze bambo Enock Chihana pamodzi ndi banja lonse la Aford. Simunayambe lero, munayamba pakanthawi tikumbukira munatichita host kumzuzu kunyumba kwanu. DPP ndi Aford ndife ana amodzi. Ndikuthokozeni chifukwa simunasogoze dyera, simunasogoze kufuna mpando, koma mwasogoza kuti limodzi tiwombole Amalawi pa mavuto amene akumana nawo. Nthawi ino siyofuna mipando, dziko lathu lasokonekera kuti tiwoloke tikufuna effort ya wina aliyense Malawi kuchotsa ng'ona m'madzi kumavuta, koma ng'ona iyi kuti tiyichotse ifunika kuti Achihana akoke mwendowu, ife tikoke mwendowu, Dr. Ansah akoke mwendowu, Achaponda azikankha njirawu, ng'ona iyi tichotse pa 16. Mundiloleso mwapadera ndimafuna ndithokoze mtsogoleri wathu Professor Arthur Peter Mutharika amene tonse timatenga kuti ndi adadi athu. Takhala mbuyomu ndi adadi atilera movutikira, koma chimene tikuthokoza kwambiri lero ndichokuti atipasano mami. Timasowa mayi, timasowa chikondi cha mayi, chikondi cha bambo tili nacho. Kubwera kwa Dr. Jen Ansah ife atikungoti pa 16 APM is the answer. Jen is the answer. Dilu yarani? Kuyendesa ziko abale anga kumafuna experience, kumafuna maturity, kumafuna munthu odeka, komanso kumafuna munthu amene ali ndi chikondi cha dziko lake. Tikayang'ana maqualities onsewo mwa Dr. Jen Ansah alimo. Ndipo chimene amaona munthu wamkulu atakhala pansi, iwe otakwera mtengo sungatani. Ife athu ni mapemphero kwa Mulungu kuti lolani mgwirizano umenewu utenge boma pa 16. Komanso ndipemphe pano kwa ena amene akulifunira zikoli zabwino, mgwirizano ndi oseguka. Mwamva zulo a President Chihana akunena kuti tili okonzeka kuti tinyosolerane ngati ena wakufuna kuti tinyosolerane. Koma nkhani ndionera kuti tonse tiyende limodzi. Sizoona mipando ya. Tipemphe Mulungu afewese mitima ya anzathu enawa. Alowererepo kuti chiganizo cha nzeru chowombola Malawi chilowe mutu, tibwere tikhale pamodzi, timenye nkhondo, tikawoloka ndiye tizakhala pansi kumakambirana zinazo. Ndima amenewa mutipemphe
mundilole kuti ndilekeze pompo. Ine changa ndi chimwemwe kwambiri. Ife tonse ku DPP ngati ana adadi ndi ana a Dr. Jane Ansah ndife ovomereza, ndife othokoza ndi mgwirizano umene wachitika lero. Zikomo kwambiri. Zikomo azimaya DPP komanso Aford Dr. Jane Ansah SC amene lero sinena kuti running mate yayi koma amene mtakale vice president kuyamba pa 16 September komanso president wa chipani cha Alliance for Democracy amene so mtakale second vice president kuyamba pa 16 September ndiye komanso your Dr. George Chaponda, chairperson for the negotiating team from DPP, komanso Reverend Morris Mtari, all protocols observed. Ine kwinako zindivuta. Ukakhala wang'ono kwinako supitako. Ana aswipa apanga mbali yawo. Pano ndisananene kuti a president atiyankhule amene azazuse amene azakhale vice president pa 16 September. Ndingopanga pa chimozi. Machine. Mwaya wana machine. Jane Ansah machine. Chihana machine. APM machine. Aford machine. DPP machine. Malawi machine. D. Haya kamba wena. Game over. Lero tipanga masaini awiri. Sobano masaini awiriwa nofunika manja ose. DPP woye! Ili ndasunga. DPP woye! A Professor Peter Mutharika woye! Jane Ansah woye! A Chaponda woye! Morris Mutharika woye! Aford woye! Enock Chihana woye! Ndiye masungaso. Tawi! Ya bwana! Tawi! Ya bwana! Liti! Leo! Liti! Leo! Ya kwanira pati? Bado! Ya kwanira pati? Bado! Aford! Victory! Aford! Victory! DPP! Victory! Victory! Your Honor, the next Vice President of the Republic of Malawi, Dr. Jane Ansah, Brother Leader, Dr. George Chaponda, inuso mnaliko chair wa negotiating team, komaso Reverend Mutari, inuso mnaliko chair wa team from Aford side, our Secretary General Mailimbe, komaso a Vice President Mulipano, National Organizing, komaso a Director of Political Affairs Bambo Ben Piri, komaso kwa Deputy Secretary General Bambo Taulo, ndi a Master of Ceremony. Lero si tsiku la speech, koma ni tsiku lomwe tinapanga kuti formally kuti kuno kukhale rekodi, kuti DPP kukhale rekodi kuti tinasayina na mgwirizano. Koma chibale chomwe tili nacho sichimafunika sopepala iliya. Chili pasi pantipa pathu tonse tikudziwa kuti sopano ndi blue dzikolose la Malawi. Ine malo mwa chipani cha Aford ndikutsimikizireni
pasi pa mtima kuti ife tikaenda ndinu sitimayang'ananso mbuyo, sitifuna tikhale ngati Loti. Tiyenda nanu, tili limodzi, we are committed ngati chipani, komanso kuti mtundu wa Malawi tiuphule pa moto. Ena afunsa kuti koma profesa akanakhala pompa apa akwerana pa maprogramu. Ine apa ndinyamuka ndi nsonkhano pa Kasungu ndikupita kumpoto. Bwanaso ali ndi ntchito zina zomwe ine nkuti ndiyembekeze kuti tipeze bwana apeze mpata, ndiye kuti usonkhani ivuta. Ndiye bwanawo ena akuzodabo kuti apa pali maijeni Ansah, koma mmene zikatuluka fomu akadabo kuti pali signature ya profesa, pali soya ine, ndi akaganiza kuti a vice president apanga forge. Hayi, bwana asayina kale. Ndi akanka ceremony kuti Ankhoswe tichitane umboni kuti udindo ukwati. Ine ndasayinira nkhani yatani yatha. Ndiye a vice president anangoti akhalepo, chifukwa zikanakhala zodabwitsa kuti timange tenti ndipo ndekha nusayinira ntakanadabo simisala ina imene. Ndiye tinafuna kuti tichitirane umboni, iwonso achitire umboni kuti zimene tinagwirizana makomiti awiriwa ndi zimene zachitika. Ndifuna nene ichi kuti tifike pa process inambira ku convention ku side yathu. Convention inatipatsa mphamvu kuti tiyenekera tipite ku mgwirizano ndi azinzathu amene ali ku opposition. Convention inakana zoti tichite mgwirizano ndi Malawi Congress Party. Sine hayi. Ngakhale nenkanafuna game sikanatheka. Olowina atafuna nchipanimo game singatheke. Chifukwa ine akachipaniwa ananena kuti tisaine mgwirizano ndi azinzathu amene ali ku opposition. Ndiye zitatero ine ngati president ndinaganiza kuti convention yatiuza kumatike committee, ndi tinaika committee ku Aford komanso committee ku DPP. Anthu awakhala okambirana almost chaka mpaka afika poti agwirizana. Atagwirizana ku DPP NGC anakumana, ifeso tinakumana lachiwiri, NGC takumana lachiwiri, almost aliyense analipo. Ndi kugwirizana kuti zomwe akambirana azinzathu ife tagwirizana nazo kuti Aford ndi DPP apite ku mgwirizano. Kuliba uyo anachita za mmutu mwake. Mutateronso anakhala pasi akuluakuluwa kuti Stephen Chihana mulankhule za mmutu mwanu mkaita press conference. Ananilembera statement nchizungu yomwe nalankhula pacha. Ndiye ife mu Aford democracy ilimo. Alipo ena azilankhula kuti ayi sagwirizana nazo, ndiye democracy. Si galimoto kuti mkaika wani yonse zipita usogolo, ayi. Ena ndithu azibwerera mbuyo, koma sitima iyi yanyamuka. Ndiye sitima ikanyamuka imakhala nima stage. Ife ngati makapteni ya sitima imeneyi, a professor ali apo, maijeni Ansah ali apo, ine ndili apo, ndiye mapassenger athu ali mabogi. Ndiye ngati anyamuka kanengo pantakataka, uyatsike zake hizo, uyakwereso zake hizo. Tikachoka penepo tili mbaraka. Destination yathu tikafika ku Bangula 2016. Ndiye stima ije kamaenda, ife makapiteni cholinga chake kafika. Ena azitsika, ena azikwera. Otsikawo aende bwino nakasaba kupita kumudzi. Koma okwerawo tikafikira limodzi ku Bangula lomwe lili boma.
ndipo makapiteni tikhoza dabo ti stima nyamuka ena sautsika ndio mafusa kuti ena anadula tiketi kuti atsikira pabilira bwaji sakutsika ndio otsika azipezeka okwera zitaniso koma ife destination yathu ndio tikaombole amalawi ziko kwambiri. Zikomo a President Aford, Enock Chihana, Honorable Chaponda, co-chair of the negotiating team, Reverend Muntali, co-chair, Secretary General for Aford, and all protocols observed. Tsiku la lero ndi tsiku lalikulu limene tonse tabwera pano kunena kuti zimene zakhala zikukambiridwa mbuyomo popanga negotiate papita nthawi yayitali kuti tifike ngati lero kudzatsimikizira kunena kuti mgwirizanoja ulipodi ndipo tasayinirana. Inetu ndabwera pano kudzayimirira m'malo mwa adati Professor Peter Mutharika amene anagwirizana nazo zimene zinakambiridwa pakati pa Aford ndi DPP. Timadziwa kuti mawu amatiuza kuti pakakhala mgwirizano pa dziko lapansi kumwambaso ndi chomwecho. Ndiponso pamalo pamene pali kugwirizana pali mphamvu. Ndi chifukwa chake Mulungu mu buku la Genesis chapter 11 ataona anthu akumanga tawa ya Babelo anena kuti zimene ayamba anthu awa sindingaletse koma tingosokoneza chiyankhulo chawo. Ndipo ndi pemphero lathu kuti chiyankhulo cha DPP chiyankhulo cha Aford ndi chimodzi ndipo chidzakhala chimodzi. Ine ndikuti tsiku la lero ndilopambana chifukwa tusiti kuchita pano za DPP kapena za Aford koma za dziko la Malawi, kukhudzidwa ndi dziko la Malawi kuti dziko la Malawi liphulidwe pa moto pamene ili. Ndi mawu awa ndikuthokoza kwa Mulungu, ndikuthokoza adati kunena kuti iwo anachiona cha mtengo wapatali kuti mutu umodzi susezadenga, tiye tigwirizane kuti tiyende limodzi. Ndikuthokozanso kwa President Aford kuti nawonso anati mutu umodzi susezadenga, tiye tigwirizane. Ndi wonse amene anatenga mbali kuti tifike tsiku ngati la lero. Ziko Ziko mkwambiri tikuthokozeni Dr. Jenny Ansah SC, Vice President in waiting from 16 September. The Right Honorable Enock Chihana, we call him EKC, Second Vice President in waiting kutoka pa 16 September. Ndiye msonkhano wa Chaponda asana tipempherere tikangochoka panga atiphunzitsa slogan si chonchi zara ziwiri ndi chimodzi. DPP waye, DPP waye, Professor waye, Jenny Ansah waye,
Kamuzingeni waye, Malawi waye. Chifukwa cha nthawi tutamanga Aford ndavi ikwanile dziko lonse, ndavi akavaliro chabwino ya ndisi ndingaisiye menera anda so mpaseni mphamvu ndi moyo wautali. Dalisani Dr. Jane Ansah pamodzi ndi Enock Kanzingeni chakufa Chihana. Awa angodisogolera koma tonsefe tigwira ntchito. Pamene tikuyimenya nkhondo iyi tikuti inu amene muli ndi ife muli wakulu kuposa iwo amene ali ndi iwowo. Chifukwa chake nkhondo iyi tayipambana kale. Mutidalise pamene tikuchoka pano. Komanso pamene tikuyamba kampeni kuzafika pa 14-15 September. Zonse zitapempha kuzera mwa Yesu Kristu ambuye wathu. Amen. yazikongwa ndeno asingitiyamba ndi group photograph kenagane zapempha kuti ma interview one on one ndikonza kuti pamene patakhale a president komanso Dr. Jane Ansah ndetiyambe ndi group akuze kuti this here because of this mene za bendera kuno mwambo umenewu osayinira zosayina kusayinira mgwirizano umenewu padakali pano chimene chikuchitika pano akuluakulu onse a Japan zimene zizi Reverend Muntali kuli a Secretary General a Japan cha Aford amene wandi Mai Linda Limbe kuvomereza ndithu kuti zonse pano zili mchimake ndithu china chilichonse chili choyenerera ndithu chonse chili mchimake mwina tipeza mpata kuli mwina tengo wafusa tengo yankhula nawo ena mwa akuluakulu amene wawa kwenikweni tinakakonda tiyankhula ndi amayi mwina tikulandireni tichezeko ndi a running mate His Excellency Professor Atapita Mutharika amene wandi Dr. Jane Ansah ACC tikulandireni wa mai wanga. Congratulations on your election as the running mate to His Excellency Professor Atapita Mutharika. Mwina running mate umene mwaulandira motani? Running mate umenewu ndaulandira bwino. Mwina anthu ambiri ndi odabwa. Koma ine ndinodabwanso komanso ndachepetsedwa pamaso pa anthu kuchipani pa aliyese ine ndikumva kuchepetsedwa ndi zimene Mulungu wapanga. Ndino chimwe chanu nchotani popeza kuti padakali pano ndino running mate to His Excellency Professor Atapita Mutharika. Chimwemwe changatu ndi chachikulu chosefukira. Tokoza kwambiri mai wanga muna tingochezanso ndi ulemekezeka Dr. Chaponda. Dr. Chaponda tikulandireni kuno ku office ya Aford kumene kunali zosayinira zimene zizi. Mwina mgwirizano umenewu mwina wakonzekera motani kuti uombole amalawi? Inetu ndili okondwa kwambiri kuti lero tafika kuno. Ine ngati co-chair wa ku DPP ndi ku mbali ya Aford anali Reverend Morris Muntali zimene zachoka kutali takhala tikukambirana kapena 1 year. Tsopano siku la lero ine ndikuti Mulungu atamandike chifukwa chilipo njoti chiganizo cha DPP ndi chiganizo cha Aford Alliance kuti aombole Malawi tili limodzi. Ndipo ife chopambana ndikuti palibe munthu azatisokoneza. Tizachita chotheka ndithu tizapita pa ground kuti anthu amvesese zoona kuti ife tikufuna kuombola anthu a Malawi. Lero pamene mwasanirana mgwirizano umene wa DPP komanso Aford mwina amalawi kunjako ayembekezere mwina kubweranso kwa zipani zina kukujoinani mgwirizano umene? Inde tikupitirirabe kukhala ndi ena zipani zina. Zulo munaona zulo panali zipani zina Alliance ndi NDP ndi zina. Tizapitirirabe onse amene akuganiza kuti zimene tikuchitazi ndizo zofuna kuwaombola Malawi komanso sali kungofuna za mipando koma kufuna kuti aombole Malawi azatichita join ife. Yeah.
tathokoza kwambiri Dr. Chaponda mwina padakale pano mnati yankhulenso ndi olemekezeka Enock Chihana tingochoita nawo nezili katika to support this alliance, and everything was put on the table and everybody agreed. That's why I had a press conference, and after that, this is the final step which we have taken today. Everyone would want to know what are some of the highlights from the agreement that you have signed today. Number one is responsibilities, and number two is how our manifestos will be implemented. Because the main objective is to make sure that we rescue this country from the problems that this country is facing. And also responsibilities, I mean, one, how we're going to share responsibilities in government, and also what we're going to do in our campaign from now onwards. So these are the issues that we have discussed and agreed. What division are you talking about? Vice President coming to contest about the alliance. Yeah, you see, in a democracy, there are supposed to be some views that are contrary. It's normal in a democracy. There's no way that we can all agree on one thing. But in a democracy, you vote the majority. It's the same when we are going to elections. It doesn't mean somebody can win 100% votes. But still, those who are the majority, they take over government. It's the same even in a political party. There's what we call collective responsibility. We all have agreed, the majority have agreed, but some people still disagree with this. But the party has made a decision. Choyamba maona ma manifesto atu kuti kodi ali bwanji, ndi tinaona kuti sitikusiyana kwenikweni, ndi tonse tinagwirizana kuti izi zimene tipange ndiponso ndi zimene tapanga, komanso tagwirizana kuti mene boma likaendere zonse tagwirizana, komabe zina tizikambira nabe popeza boma nchinthu chachikulu kwambiri choti sitingatenge a day or two kuti mgwirizane bwino. Pa democracy amakhalapo ena amene sangagwirizane ndi maganizo agulu, koma democracy mmene zimakhalira majority ndiye imapanga kale the day we voted, and the majority anagwirizana nazo kuti zimene tipange. Ndiye ngati mtsogoleri wawo ine chongolankhuliramo chabe ndinapanga zomwe majority ya chipani inagwirizana nazo kuti ipange. kumeneko ndikuyankhulanso kwa olemekezeka Chihana kuti kufotokozerapo maka pa nkhani imene inatuluka inatulusidwa dzulo ndi vice president awo amene ndi olemekezeka Antambo, kuti iwowo sagwira ntchito ndi mgwirizano umenewu, ndi afotokozera kuti tilimu ndi mu democracy, choncho wina aliyense ali olemekezedwa kuzera ku maganizo ake. So iwonso akuti alemekeza maganizo awo kuti apanga zimene akufuna, komano ndi pempho lawo kuti onse akuti amayenera kugwira ntchito limodzi izi malingana ndi komiti imene inakhazikitsidwa. Iwonso anasayinira nawo komiti imene iyi. So choncho zonse kuno zikupita kuma lechereche kwakucheza kwathu malo ano ndimene zakhalira kuno. So muna kuno kumene chasala kuno ndikutolesa zithunzi, ndikutola zithunzi kucheza ziwiri zitatu ndi olemekezeka osiyanasiyana kuno kuchokera kuno ku headquarters ya chipani cha Aford. DPP is committed to implement, otherwise it would not have signed this agreement. So this agreement is a legal binding agreement on both parties, and we believe that each party
will ensure that everything that is in the agreement is observed. We are committed because this agreement, it is not about DPP. It is not about Aford. It is about nation Malawi. We've got one nation. If this nation is destroyed, we will have nothing to stand for. It is our country. So we are here with one voice, one purpose. One voice to campaign together in order to rescue Malawians that are in deep problems. We've seen similar alliances happening in the country, but then at the end of the day, they dump each other. As DPP have committed, are you make sure that you maintain the alliance? The commitment of this alliance is contained in the agreement itself. There are committees that are going to be formed for resolutions of disagreements or problems. So we are committed. That's why there are all these committees there, so that it should stand. And also, you know, DPP stands on 3 points. The first one is development, and there's justice and protection. So DPP is a just party. It is looking at justice. And if we are looking at justice, we are committed to do what is right. The key pillars in this agreement is that we will work together. We will consult each other, not consult, but we will discuss and speak with one voice, go forward with one purpose. Chabwino ngati DPP sifuna angoholo sani Aford ngati DPP ndilokozeka mutano lumgwe nawo kupitiza sombizano nomene mapanga ndi Aford sifuna angoholo sani pa 16 September. Mgwirizano tu wa DPP ndi Aford sinde kuti wina wachitoka kamizima monga mmene mwakhala mukumvera mgwirizano. Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.